menyampaikan segala halnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi basata li'ibadihi mawa'ida ihsanihi wa in'amih. Nashkuruhu ala jazili ifdalihi wa imdadih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu fi mulkih. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu asyrafa ibadihi wa zuhadih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi para alim, para kiyaè, para asatidz, khususèpon guru kita bersama, orèng seppo kita bersama, Al-Mukarram Kiai Haji Misbahul Munir, sareng sadhâjâ jajaran Syuriah. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Mukhlis Nasir, sareng sadhâjâ jajaran Tanfidiyah, para ketua lembaga, pimpinan Badan Otonom NU, sareng sadhâjâ pengurus ranting, bân sadhâjâ para hadir hadirah, mustami'in mustami'at, saè sè amustami' dhâri tempat ka'dinto bân sè amustami' dhâri luar tempat ka'dinto, Satkoryon Banser sareng sadhâjâ anggotaèpon sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, bâdân kaulâ ètakdir sareng Allah kaangghuy bisa aghi-pangghi sareng para ajunan sadhâjâ è dhâlem sèttong kagiyadhân sè cè' moljâna, kalabân aparèng nè'mat sè cè' rajâna, èngghi ka'dinto nè'mat salamet, nè'mat sehat, sareng nè'mat afiyah. Nè'mat salamet artèna kita èjhâuwaghi dhâri bâlâi, nè'mat sehat artèna kita èjhâuwaghi dhâri panyakèt, nè'mat afiyah artèna kita èparèngè kakowadhân bân kakencengngan aghuna'aghi bâkto bân aghuna'aghi sadhâjâ paparèng dhâri Allah kaangghuy kabhâghusân-kabhâghusân. Malar moghâ apolonga kita neng tempat ka'dinto aropa'aghi tandhâ jhâ' ghu'-agghu' kita bhâkal apolonga jhughân sareng para alim, para ulama, para muassis Nahdlatul Ulama. Amin, amin, Allahumma amin. Shalawat sarta salam moghâ-moghâ ècura'aghina dâ' ka beliau junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè syafa'atèpon tantona kita sadhâjâ sami-sami ngarep ghu'-agghu' neng dina kiyamat. Bân malar moghâ kita sadhâjâna dhâddhi bâgiyân dhâri ommat kabanggaan beliau sè bisa acabis kalabân ngèbâ panji-panji Ahlus Sunnah wal Jamaah, sè kantos sa'at mangkèn kita yakin jhâ' ka'dinto aropa'aghi jhâlân kaangghuy bisa asareng beliau acabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu sè sami molja, dân kaulâ èstona ka'dinto èkennèng jebbakan Batman. Dân kaulâ ka'dinto èajhâk kaangghuy along-polong pi-kopiyân sareng ca-kanca Ansor, MDS ca'èpon. Tapè nalèkana dân kaulâ narèma undangan, ka'dinto dân kaulâ takerjhât karna ternyata acarana bânnè acarana ca-kanca Ansor, tapè acarana MWCNU. Pas nèngalè sè tanda tangan è bâbâ, ka'dinto bânnè ghun karo jebbakan Batman, tapè noro' bân Spiderman-na. Dân kaulâ èpèkot sareng sarang laba-labana saèngghâ ta' bisa ngoca' bhunten. Mau tidak mau kodhu mau, siap tak siap kodhu siap. Akhèr dân kaulâ ka'dinto aromasa engko' rèya èsoro wa-matowa, èsoro o-matao. Èngghi dân kaulâ nyo'on sapora manabi ponapa sè dhâggi' sè èpadâpa' bâdân kaulâ ka'dinto bânnya' kakorangan, tapè malar moghâ dhâggi' bisa ètotobhân kalabân dialog. Para rabu sè samè molja, kita ka'dinto ampon merdeka 79 taon. Tantona è dâlem parjhâlânan kamardekaan kita, bânnya' lika-liku sè èlèbâdhin, sè èjhâlânin sareng bangsa kita. Manabi Kè Mukhlis Nasir ghellâ' ka'dinto adhâbu, jhâ' sampè' kita ka'dinto èjhâjhâ sareng bhângsa laèn. Tantona jhughân pemahamanna, jhâ' sampè' kita jhughân èjhâjhâ sareng pemahaman bhângsa laèn, sareng ideologi bhângsa laèn. Ponapa maksod dhâri ka'dinto? Mangkèn ka'dinto bânnya' ideologi-ideologi, akidah-akidah sè nyerrang dâ' ka bhângsa Indonesia. Sala sèttongnga ka'dinto anyata'aghi jhâ' bhângsa Indonesia ka'dinto ta' laya' kaangghuy dicintai, ta' laya' kaangghuy dipertahankan. Karna ponapa? Karna ta' adhâsarraghi dâ' ka Al-Qur'an sareng hadis. Manabi kita marunut dâ' ka sejarah, bân manabi kita ngoladhin dâ' ka dhâsar-dhâsar otabâ pondasi kebangsaan kita, maka saongghuna bhângsa Indonesia ka'dinto aropa'aghi bhângsa sè laya' kaangghuy dicintai bân laya' kaangghuy dipertahankan. Mèlana è dâlem refleksi kamardekaan ka'dinto, bâdâ duwâ' hal mènorot abdhina sè patot dhâddhi pelajaran. Sè partama, kamardekaan ka'dinto ta' kèra dicapai lamon tadâ' militansi dhâri bhângsana, lamon tadâ' semangat juang dhâri masarakaddhâ. Semangat juang otabâ militansi ka'dinto ta' kèra tercapai lamon tadâ' rasa cinta dâ' ka tanah air. Cinta tanah air ta' kèra tercapai lamon tadâ' kesadaran è dâlem berbangsa bân bernegara. Mèlana manabi kita ngoladhin dâ' ka masa-masa dhimèn, terutama nalèkana è masana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sè ètamennaghi dâ' ka para sahabat bâkto ka'dinto jhughân rasa cinta tanah air. Mèlana manabi kita ngoladhin dhâri nalèkana Kanjeng Nabi, ponapa nyamana, hijrah dhâri Mekkah ka Yathrib, sabellunna anyama Madinah, sè èlakonè partama kalè sareng Kanjeng Nabi è antarana ka'dinto ta' menghapus agama-agama sè bâdâ, ta' menghapus suku-suku sè bâdâ neng Madinah, neng Yathrib, tapè membangun persaudaraan è antarana suku, è antarana kelompok, bân è antarana agama sè bâdâ. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto abângon persaudaraan lèbât sèttong parjhânjhiyân sè mangkèn ka'dinto èkennal kalabân Mitsaqul Madinah. Bâdâ sè adhâbu Sahifah Madinah. Orèng Indonesia nyebbhut ka'dinto Piagam Madinah. Ponapa èssèna Piagam Madinah ka'dinto? Bâdâ 47 pasal. Dhâri 47 pasal ka'dinto bâdâ empa' inti dhâri Piagam Madinah ka'dinto. Nomer sèttong, al-ukhuwah bainal adyan, persaudaraan è antarana agama-agama sè bâdâ. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto è dâlem dakwahèpon ka'dinto ta' langsung menghapus agama-agama sè bâdâ neng Madinah, tapè justru dibangun persaudaraan. Terros kadhi ponapa carana Kanjeng Nabi ka'dinto adakwah dâ' ka orèng-orèng sè non-muslim, sè ghi' bâdâ è lowarra agama Islam kaangghuy maso' Islam? Ka'dinto melalui suri tauladan, melalui uswah. Tadâ' paksa'an-paksa'an, mèlana dakwah Kanjeng Nabi ka'dinto nomer sèttong, layyinan la fadhdhan wa la ghalidhan, lemah lembut, ta' kasar. Sè nomer duwâ' ka'dinto, tatawwu'iyan la ijbaran wa la ikrahan. Bersikap, bersifat sukarela, tadâ' paksa'an bân tadâ' intimidasi. Sè koca' intimidasi ka'dinto ko'-nako'è. Contona manabi mangkèn nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bâ'ân mon ta' atoro' ka engko', èobbhâr tokona. Nah, nèka intimidasi nyamana. Ka'dinto ijbar. Ka'dinto Kanjeng Nabi sobung kadhi ka'dinto. Bahkan beliau ka'dinto andi' otang dâ' ka orèng Yahudi. Sabbhân arè ka'dinto hadis jelas, sabbhân arè Kanjeng Nabi ka'dinto entar ka pasar nyowapin orèng Yahudi sè buta. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' menghapus agama-agama sè bâdâ, justru sè dibangun ka'dinto al-ukhuwah bainal adyan, persaudaraan di antara agama-agama, tapè dakwah pagghun ajhâlân kalabân cara sè alos bân kalabân cara tadâ' paksa'an. Sè nomer duwâ', al-ukhuwah bainal asy'ab, persaudaraan è antarana suku-suku. Dhâddhi, orèng Yahudi sè bâdâ neng Madinah ka'dinto sabellunna Kanjeng Nabi dâpa' ka Yathrib, ka'dinto sering kali terjadi perang antar suku, bahkan perang saudara dâri kalangan Yahudi dhibi'. Kita mungkin pernah mèreng perang saudara antarana suku Khazraj sareng suku Aus. Ka'dinto ta' ghellem rè-marè. Kanjeng Nabi maso' dâ' ka Madinah, è antarana suku-suku neng Yahudi ka'dinto dibangun persaudaraanna. Dhâddhi, akhèrra ponapa? Perang suku di kalangan Yahudi ka'dinto sobung. Sè nomer tello', al-ukhuwah bainal firqah. Persaudaraan è antarana kelompok-kelompok. Dhâddhi, neng Madinah ka'dinto sabellunna Kanjeng Nabi rabu, ka'dinto ampon bâdâ kelompok-kelompok. Sè terakhir ka'dinto bâdâ kelompok Muhajirin, kelompok Ansor. Ka'dinto dibangun persaudaraanna. Sè nomer empa' ponapa? Al-muraqabah. Ka'dinto nilai kebangsaan. Dhâddhi, nalèkana berbicara Madinah, berbicara Yathrib, tadâ' identitas suku, tadâ' identitas kelompok, tadâ' identitas agama, sè bâdâ identitas warga Madinah. Nah, ka'dinto sè dhimèn sareng para ulama-ulama kita, nalèkana nyoson ponapa nyamana rumusan kebangsaan kita, bangsa kita ka'dinto merdeka diproklamasikan tanggal 17 Agustus, negara Indonesia terbentuk tanggal 18 Agustus. Nalèkana sidang PPKI neng tanggal 18 Agustus, PPKI ka'dinto Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Ka'dinto sidang pertama neng tanggal 18 Agustus, ka'dinto merumuskan bentuk negara kita. Terjadi perdebatan è antarana peserta, è antarana anggota PPKI. Karena bâdâ è dâlemma ka'dinto Islam garis keras, bâdâ Islam moderat, bâdâ non-muslim jhughân. Nalèkana merumuskan dasar-dasar negara kita, sè bâkto ka'dinto ghi' ta' anyama Pancasila, ka'dinto terjadi pertentangan karena sebagian dari anggota PPKI menginginkan Indonesia berdasarkan syariat Islam, ètentang sareng sè non-muslim. Akhèrra èkala' jhâlân tengnga. Èkala' jhâlân tengnga saèngghâ è dâlem teks Pancasila ka'dinto ngangghuy bahasa-bahasa sè bisa ètarèma sareng sadhâjâ kalangan, tamaso' jhughân kalangan-kalangan non-muslim. Manabi kita ka'dinto akaca ponapa sè èlakonè para ulama kita neng anggota PPKI, karena anggota PPKI ka'dinto sebagian ka'dinto bâdâ kalangan ulama. Bâdâ Haji Agus Salim manabi ta' kalèro, bâdâ sè dâri unsur Syarikat Islam, bâdâ sè unsur Muhammadiyah, bâdâ sè unsur Nahdlatul Ulama. Sè unsur Nahdlatul Ulama ka'dinto Kiai Wahid Hasyim. Nah, nalèkana merumuskan ka'dinto, melihat ponapa yang dilakukan Rasulullah ketika beliau pertama kali dâpa' dâ' ka Yathrib otabâ dâpa' dâ' ka Madinah, beliau ka'dinto lebih mengedepankan persaudaraan. Saèngghâ nalèkana merumuskan ka'dinto, para ulama sè moderat ka'dinto lebih mengutamakan ponapa nyamana, persaudaraan sami seperti yang dilakukan oleh Rasulullah ketika menghadapi warga Yathrib ka'dinto, bersuku-suku, ampon bâdâ agama-agama. Mèlana dhân kaulâ berpandangan jhâ' saongghuna ponapa yang dilakukan para ulama nalèkana merumuskan bentuk negara kita ka'dinto nèro dâ' ka ponapa sè èlakonè Rasulullah neng Madinah. Para rabu sè samè molja, manabi kita ngoladhin cinta tanah air ka'dinto aropa'aghi sèttong sè èsyarè'ataghi. Bâdâ sèttong hadis sè menarik ka'dinto. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza, napa nyamana, idza qadima min safarin fanadhara juduratil Madinah, awda'a rahilatahu wa in kana ala dabbatin harrakaha li hubbiha. Au kama qal. Kanjeng Nabi bilâ rabu dâri sèttong parjhâlânan, saamponna nèngalè dâ' ka tembok-tembok kota Madinah, ka'dinto beliau mempercepat laju kendaraanna karna aromasa kerrong dâ' ka kota Madinah. Bâdâ sèttong mufassir hadis sè nafsèrè hadis ka'dinto, Ibnu Hajar Al-Asqalani, ka'dinto beliau pengarang kitab Fathul Bari. Dhân kaulâ pernah andi' pangaterro kaangghuy mellè kitab ka'dinto. Ghun coma karna arghâna larang, 2 juta 250 manabi ta' sala. Kètab ka'dinto 15 juz. Sèttong juz padâ bân kètab Iqna. Mon trè-santrè ka'dinto, tantona onèng kadhi ponapa kandel kètab Iqna. Ka'dinto 15 juz, 15 jilid, arghâna 2.250.000. Dân ghulâ pas mèkkèr, engko' ètèmbhâng mellè kètab rèya, angko'na èghâbâyâ kèrèmna ana' neng pondhuk. Karna mon ghun kètab ghi' bisa a-download. Tapè mon kèrèmna ana' ta' bisa a-download, bhunten. Mèsalla ana' dân ghulâ pas mènta, "Rama, dân ghulâ bhuto obâng kaangghuy mellè seragam," pas ngoca' dân ghulâ, "A-download neng Google, Cong," ta' bisa. Tapè manabi kètab ka'dinto ghi' bisa a-download, ponapa polè bâdâ Maktabah Syamilah. Nah, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ka'dinto adhâbu, nafsèrèn hadis ka'dinto, "Hadhihi dilalatun ala syarafil Madinah wa ala masyru'iyyati hubbil watani wa hanini ilaih." Hadis rèya anunju'aghi dâ' ka kamoljâ'ânna kottha Madinah, bân anunju'aghi èsyarè'attaghina hubbul watan wa hanini ilaih, cinta tanah air. Mèlana manabi kita ka'dinto, terutama dâri kalangan Nahdlatul Ulama, ka'dinto menanamkan rasa cinta tanah air, bânnè ghun coma dâ' ka anggotaèpon, tapè jhughân dâ' ka masyarakat, ka'dinto bânnè ta' andi' dhâsar. Tapè adhâsarraghi dâ' ka ponapa sè èlakonè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè beliau dhibi' ka'dinto merasa cinta tanah air, cinta kota Madinah sebagai tanah air beliau, bân ponapa nyamana, menanamkan rasa wawasan kebangsaan. Bân manabi kita ngoladhin para rabu sè samè molja, èstona è dâlem dhâsar-dhâsar kabhangsaan kita, misalèpon Pancasila, sobung sèttong pasal sè bertentangan sareng syariat Islam. Justru ka'dinto adukung dâ' ka syariat Islam. Ngèrèng, misalla sila pertama è dâlem Pancasila, Ketuhanan Yang Maha Esa. Aponapa è dâlem sila pertama ka'dinto ma' mempergunakan kata esa, ma' ta' mempergunakan kata satu otabâ kata tunggal? Misalnya Ketuhanan Yang Maha Satu, Ketuhanan Yang Maha Tunggal. Karena ternyata tello' kata ka'dinto bhidhâ ma'nana. Sanajjân intina padâ sèttong. Ketuhanan Yang Maha Satu, aponapa ma' ta' ngangghuy satu? Karena satu ka'dinto terdiri dari angka-angka. Setengah ètambâi setengah sama dengan sèttong. Seperempat èkalè empat sama dengan sèttong. Sepertello' èkalè tello' sama dengan sèttong. Dhâddhi satu ka'dinto terdiri dari susunan angka-angka. Aponapa ma' ta' ngangghuy tunggal? Karena tunggal ka'dinto terdiri dari unsur-unsur. Nyo'on sapora. Ka'dinto gheddhâng ghuring. Gheddhâng ghuring ka'dinto sèttong, tapè ka'dinto tunggal. Aponapa? Terdiri dari unsur-unsur. Bâdâ unsur gheddhângnga, bâdâ unsur ghulâna, bâdâ unsur teppongnga. Ka'dinto tunggal. Sehingga è dâlem sila pertama, è dâlem Pancasila ta' mempergunakan Ketuhanan Yang Maha Tunggal, karena sè arumossaghi Pancasila ka'dinto yakin jâ' Pangèran ka'dinto ta' terdiri dari unsur-unsur, bân ta' terdiri dari angka-angka. Mangkèn kita ngoladhin, aghâma ka'dimma sè Pangèranna ka'dinto ta' terdiri dari unsur-unsur bân ta' terdiri dari angka-angka? Coma Islam. Nyo'on sapora ka'dinto bânnè pelecehan aghâma èngghi. Manabi kita ngoladhin Hindu, misalla. Pangèranna ka'dinto sèttong tapè trimurti. Bâdâ unsur Dewa Brahma, bâdâ unsur Dewa Wisnu, bâdâ unsur Dewa Siwa, akompol dhâddhi sèttong. Ka'dinto nyamana Tritunggal. Sèttongnga ka'dinto Tritunggal. Nyo'on sapora jhughân manabi Kristen, misalla. Bâdâ Tuhan Allah, Tuhan Bapa, bâdâ Yesus Kristus, bâdâ Roh Kudus. Tello' dhâddhi sèttong nyamana Trinitas. Tapè manabi Pangèran orèng Islam, "La ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah." Allah ta' terdiri dari unsur-unsur, ta' terdiri dari angka-angka. Sehingga ka'dinto èpèlè sareng ulama kata Esa, bânnè kata Maha Satu, bânnè kata Maha Tunggal. Sèttong. Sè nomer dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Islam ka'dinto aropa'aghi aghâma sè ngator kalabân lengkap segala aspek kehidupan manossa. Manabi Hindu ka'dinto coma mengatur hubungan manossa sareng Pangèranna. Hubungan manossa sareng Pangèranna terros. Ka'dinto live èngghi. Aduh. Ngator hubungan manossa sareng Pangèranna. Saèngghâ neng Hindu ka'dinto ta' èator tentang hubungan manossa sareng manossana. Dhâ-padhâ manossana, mangkana bâdâ kasta è ka'dissa'. Bâdâ kasta Brahma palèng tèngghi, bâdâ kasta Waisa, bâdâ kasta Ksatria, bâdâ sè palèng mabâ kasta Sudra. Sè kasta Sudra ka'dinto selamanya ta' bisa dhâddhi pegawai negeri. Ta' kèra bisa ongghâ dâ' ka kasta sè lebbi tèngghi. Karena ponapa? Karena neng Hindu ta' ngatur tentang hubungan manossa sareng manossa laèn. Sè nomer dua, Buddha. Mangkana neng Hindu ka'dinto bâdâ du'a, "Om sembahning anata tinghalana dâ' triloka carana, wahya diatmika sembahning ulun, wyapi wyapada sarining paramatatwa durlaba kita, sangsangkan paraniskalatmaka kita." Om. Èkopa'èn la, èrèkendhâ rè bâ'-abâ'ân la. Buddha nga' ghânèka jhughân. Buddha ka'dinto lebih mengedepankan rasa cinta kasih sesamanya. Rasa, ponapa bâdâ istilah "Sabbe satta bhavantu sukhitatta" manabi neng Buddha. Semua makhluk hidup berhak untuk hidup bebas. Ka'dinto manabi neng Buddha. Kristen ka'dinto lebih mengajarkan pengakuan Yesus Kristus sebagai Tuhan. Tapè manabi Islam, ka'dinto bânnè ghun karo ngatur hubungan manossa kalabân Pangèranna, tapè jhughân hubungan manossa sareng manossana, bahkan hubungan manossa sareng alam. Ka'dinto manabi Islam. Bâdâ sorat palèng lengkap, aturan sè palèng lengkap ka'dinto bâdâ neng sorat Al-Baqarah. Masalah perkawinan bâdâ. Aturan orèng haid, orèng binè' haid bâdâ. Muamalah, kontrak, ka'dinto bâdâ jhughân è dâlem sorat Al-Baqarah. "Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adl." Ka'dinto masalah saksi jhughân bâdâ. Bâdâ jhughân sorat khusus kaangghuy ngatur hubungan sosial manossa sareng manossana. Sorat Al-Hujurat. "Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minkum wa la nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhun." He, orèng iman, jhâ' sampè' orèng lakè' jârèya nyalè dâ' ka orèng lakè' sè laèn, karna bisa dhâddhi orèng lakè' sè ècalè lebbi bhâghus dâri orèng lakè' sè nyalè. Orèng binè' jhâ' sampè' nyalè orèng binè' sè laèn, karna bisa dhâddhi orèng binè' sè ècalè lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng binè' sè nyalè. Lengkap manabi neng Islam ka'dinto. Mèlana manusia, kemanusiaan yang adil dan beradab ka'dinto manossa kemanusiaan yang berakhlakul karimah. Manabi kita ngangghuy istilah syariat Islam, kemanusiaan yang berakhlakul karimah. Persatuan Indonesia samè jhughân, ta' bertentangan sareng agama Islam. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan jhughân samè ta' bertentangan sareng aturan Islam. Ponapa polè sila sè nomer lèma', keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. È dâlem Al-Qur'an ka'dinto adhâbu, "Ya ayyuhan nas, idza hakamtum baina," ponapa? "Idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl." Aponapa è dâlem Al-Qur'an ma' ta' adhâbu, "Idza hakamtum bainal muslimin an tahkumu bil adl," tapè, "Idza hakamtum bainan nas." Karena ponapa? Islam mengedepankan keadilan sosial kalabân ta' ngabâs status agamana, ta' ngabâs status kelompo'na, ta' ngabâs status sosialla. Dhâddhi, ka'dimma sè bertentangan sareng agama Islam manabi kita ngoladhin Pancasila? Ya, kor jhâ' obâ ngangghuy bhâsa Madhurâ. Pas èobâ ngangghuy bhâsa Madhurâ ta' langkong ka'dinto ghâjâ'. Pancasila, sèttong, parcajâ dâ' Pangèran, duwâ', kamanossaan sè adil bân ta' ngar-jhâlângaran, tello', Indonesia kompak, empa', karakyatan sè èpimpin Pa' Kalèbun bân Pa' Carèk, lèma', adil padâ bi' tèmbhângan. Jhâ' obâ nga' ghânèka. Mon pas sampè' nga' ghânèka sampèyan pas bâdâ upacara, polana bâdâ è Madhurâ, pas ngangghuy bhâsa Madhurâ, mon ta' maso' penjara bân bâr-sèlbâr, jhâ' ngoca' ghulâ. Ka'dinto sè partama. Terros ponapa polè? È dâlem pembukaan undang-undang, ka'dinto aropa'aghi sèttong bâgiyân sè ta' kennèng obâ. Manabi batang tubuh undang-undang, essèna undang-undangnga bisa diamandemen. Tapè manabi pembukaanna, ka'dinto ta' kèra kennèng obâ, selama kita ngangghuy Undang-Undang Dasar 45. È dâlem sila katello', manabi ta' sala, atas berkat rahmat Allah Yang Maha Kuasa. Bânnè atas berkat Tuhan sè laèn apa ghun nèka, atas berkat rahmat Allah Yang Maha Kuasa dan dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Sè èsabâ' kaadâ' atas berkat rahmat Allah. Artèna ponapa, para rabu? Kamerdekaan sè èproklamasiyaghi tangghâl 17 Agustus taon 45, ka'dinto disadari sareng bhângsa Indonesia, jhâ' ka'dinto bânnè karna hadiah, bânnè murni karna perjuangan, tapè jhughân bâdâ campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang Islami kadhi ponapa? Ghun coma neng Indonesia ka'dinto ta' èkoca'aghi jhâ' naghârâ Indonesia ka'dinto berdasarkan Islam, Bhunten. Tapè è naghârâ Indonesia lakar ta' berdasarkan Islam, tapè berdasarkan nilai-nilai keislaman. Islam ka'dinto rahmatan lil alamin, kaangghuy sadhâjâ alam, kalabân ta' ngabâs status aghâmana, ta' ngabâs status kalompon, bân ta' ngabâs status sosialla. Para rabu sè samè molja, ka'dinto mungkin sè bisa èbâdâ bhâdhân kaulâ karna ka'dinto ampon èpaènga' bâktona cokop. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto dhâddhiyâ sesuatu sè barokah. Bhâdhân kaulâ ènga' dâ' ka dhâbuna Kè Banyuanyar seppo, "Èlmo rèya, Cong, sanajjân sakonè' mon barokah, èkambhulin bân tatangghâna ta' kèra èabi'. Tapè sanajjân bânnya' mon ta' barokah, ma' dhâddhi kambhulanna bân tatangghâna, èkadhibi' ta' kèra cokop." Ka'dinto dhâbuna Kè Banyuanyar seppo. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah, sè bisa amanfaatè dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi', kor-sokor bisa amanfaatè dâ' ka kita sakalèyan bân dâ' ka lingkungan sekitar kita. Amin, amin, Allahumma amin. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.